alas 7, digdi sa GB, Garantisadong Bareta. Marenaga mga tugang oya po ang mga bareta ngunyan na Webes. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, regulasyones sa paggamit ng e-trike o e-bike sa Legazpi City tinawan in linaw kan LTO Bicol. Lagman, siniguro ang padagos na pagtaon ng respeto sa mga miyembros kan media sa probinsya. Commission on Higher Education, asin ako Bicol Party List nagtaon in 25,000 pesos na tabang finansyal sa mga estudyantes kan Albay. Aktibidad kan Bulkang Mayon, padagos na ang pagbaba. Sa lado nasyonal, Marcos, tinugal ang Department of Agriculture na solusyonan ang sobrang produksyon ng mga produktong agrikultural. Sobra 10 milyon pesos na balanse para sa Health Emergency Allowance iluluwas kan DBM. Centenarya na dai nakakobra ng 100,000 pesos na kasgi pwede pang kobraon kan kapamilya. Super Spelling Bee, mga educational programs dadarahon sa mga mall segun sa DepEd. Sa ibang nasyon, kasunduan sa pagpapadara ng mga basic as in medical supplies sa Gaza Strip, ibinasar kan Israel as in Hamas. Baretang sports, kaenot-enoting local skimboarding showdown gigibuhon sa Kalibo. Detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Tinawan in linaw kan Land Transportation Office Bicol sa publiko na ang mga e-trike o e-bike pwedeng gamiton solamente sa mga barangay roads o subdivision sana. Sa entrevista kan DCGB News, ipinaliwanag ni LTO Bicol Assistant Regional Director Vincent Nato na daipang guidelines para sa pagrehistro o paggamit kan mga e-bike o electric vehicles, partikular na ang e-trike as in e-bike sa mga darakulang tinampo o mga klasifikadong city, provincial as in national highways. Sinabi niya na dainin dokumento sharing kan ORCR kan vehikulo as in lisensya ang mga nagagamit kini mantang kung dadakopon dahil man in lugar na pwedeng mabugtakan ang ahensya. Base sa obserbasyon ni NATO, kadaklan na nagagamit ng e-trike mga babae as in hoviness bilang transportasyon sa paggatod sundo sa mga aki sa eskwelahan, mantang increasingly alarming ang populasyon kani sa syudad. Sa ngunyan, pig-adala na kan LTO ang mga regulasyones mananungon sa paggamit ng e-trike o e-bike. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Pilipinas. Para healthy lungs, pa-check ka langs. Nanutaran ang padagos na pagbaba kan aktibidad kan Bulkang Mayon. Inibase sa padagos na monitoring kan PIVOX kung saan nagkapirang aldaw ng daing inairehistrong paglinog as in rockfall event. Sa ibong kaini, ang average kan sulfur dioxide nasa 1,758 tonelada, mantang padagos ang ground deformation. Reiterar kan PIVOX na mantenido pang ipinagbabawal ang paglaog sa 6 km permanent danger zone bilang pagsiguro kan seguridad as in paglikay sa peligro. Sa ngunyan, mantenido pang nakabandera ang alert level 2 status kang Bulkang Mayon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Mega 1.
Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Bilang pagpapahilingin makusog na suporta sa edukasyon, ang Ako Bicol Party List sa pagingenot ni Congressman Elizalde Co asin sa pagkikipagtabangan sa Commission on Higher Education, nagtaonin 25,000 pesos na cash assistance sa Erarom kan programang Student Monetary Assistance for Recovery and Transition o SMART sa 86 na estudyante sa iba-ibang eskulahan asin banwaan sa Albay. Ang SMART program binilog tanganing magtaon in direktang tamang finansyal sa mga estudyante na magagamit ninda sa pagbayad nin matrikula o tuition fee o iba pang pangangaipo sa sendang pag-aadal. Ang kamautan kan programang ini iyo ang masiguro na daing estudyante na mawawalat dalan sa pagtios lalo na sa panahon na ini ng krisis. Tinawanin doon ni Ko na ang edukasyon sa ro sa pinakang importanteng yaman na may papamana sa mga estudyante. Sa paagi kan SMART program, natatawanin paglaom asin oportunidad ang mga estudyante na magpadagos kan sa indang pag-aadal. Dinugang pa man ni Congressman Ko na sisiguro niya ang lambang jóvenes sa Albay may access sa dekalidad na edukasyon. Asin ini ang dahilan kung natatapadagos na nagtatagama ni mga programa asin tabang finansyal ang Ako Bicol Party List para sa senda. Ang aktibidad pinanginotan man ni Dr. Jean Cardino, Chief Administrative Officer kan CHED Bicol, asin Ako Bicol Party List Representative Kong o Representative Jill Bongalon, na pariyo nagpahayag kan siya ng suporta asin dedikasyon sa pagpapagayon kan kalidad ng edukasyon sa probinsya. Ang programang ini kan CHED sa pagkikipagtabangan ni Congressman Saldico na ipapailing sa sendang dedikasyon na mapakaray ang kamugtakan kan edukasyon sa Kabikolan. Sa paagi kan programang ini pigdalauman na mas takulpang estudyante ang makakaresibinin kinakaipon na tabang para magpadagos kan sendang pag-aadal asin abuton ang sendang mga kamawatan pati na pangaturugan. Nagpatanid ang Department of Health Bicol sa publiko sa pagbutuan nin manlain-lain na helang darakan matinding init kan El Nino ngunya na maabot na Pebrero sundo sa Abril 2024. Sa abiso kan ahensya, dapat proteheran ang sadiri sa mga heat-related illnesses, siring kan stroke asin heat exhaustion. Ang peligro na darakan dehydration, sunburn asin fatigue, epekto kan matinding init kan aldaw. Enot nang nagpaluwas nin abiso si Health Secretary Teodoro Herbosa na posible man ang mga waterborne diseases, siring kan diarrhea sa tahaw kan El Nino, kun kaya kaipuhan ang dobleng pag-iingat. Nag-awiso ang Alba Electric Cooperative na magkakaigwan in power interruption sa Enero 20, poon alas 9 nin agas agod alas 5 nin hapon. Magkakaigwa nin pole erection o pagpatindog din poste asin pagkonstruir nin tapping point sa VNO building sa Daraga Albay. Gigibuon man ang massive line clearing activity sa parehong oras. Ang mga apektadong lugar, iyo ang substation kan Washington Federal 4, Barangay Sagpon, Ilawod Area Poblasyon, District 2, Bagong Bayan, Kiwalo, Sipi, Kimantong, Balinad, Peña Francia, De La Paz, Gapo, Inarado, Gabawan, Tabon-Tabon, Alubo, Kidako, Dinurunan, Baskaran, Talahi, Burgos, Namantao, Maopi, San Vicente Pequeño, Mabini, Kinawitan, asin anislag sa Daraga. Padagos na ma-reach out, mataon in democratic space as in respeto sa mga media sa probinsya kan Albay. Ini ang binuwian na promesa ni Albay Governor Attorney Grex Lagman sa pag-ampang kaini sa mga miyembros kan media sa ginibong media night kan nakalihis na aldaw. Tinawan doon kaini na bilang dating press officer, dahil siya maapod, matex o masugo sa iyang mga empleyado para pugulan ang si isay man sa media sa Albay sa pag-utob kan sa indang trabaho na magtaon in informasyon sa publiko.
publiko. Ikinaugmama ni Lagman ang numero kan mga nagpartisipar kung sa insobra sa 200 na mga media, hali sa tri-media as in digital media, ang presente sa pagtiripon. Pinasalamatan man ni Lagman ang naging espersos kan Albay Provincial Information Office sa pangingenot ni Attorney Marilu Duca Castillo, katuwang si Provincial Administrator Attorney Sheena Onrubia de la Cruz, as in iba pa para sa pagkonseptualisar kan nasabing aktibidad. Nagkaiguan in home visit ang mga personahes kan Department of Social Welfare and Development Bicol sa irarom kan Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS program sa nagkaparang mga beneficiaryo sa Catanduanes. Ang mga beneficiaryo ipinararom sa hearing aid fitting as in eye o cataract surgery o operation. Gabosinin na tauan in medical assistance serve through guarantee letters ka nakaaging taon. Ipinaluwanag kan DSWD ang home visit saro sa mga lakdang tangani magtaonin psychosocial support sa mga kliyente. Kasabay sa mga katuyuan iyo ang masiguro na ang mga serbisyong pig-aprobitsaran kan beneficiaryo na papakinabangan o nagagamit kan mga ini. Siniguro man kan DSWD Bicol nagabos na kliyente na tatauan ni magkakanagong asistensya na sa indang kinakaipuhan. Ipig-in ganyar kan Department of Trade and Industry Bicol ang publiko na suportaran ang produktong Bicolnon. Sa programang Negosyo Time na sa DZGB, sinabi ni Maricar Bayacali, ang founder kan Zapuro Food Product, na may dakulang ambag sa turismo ang pagsuporta sa lokal na mga produkto, siring kan mga produkto na gibo sa pili. Sinabi niya na available ang siring na mga produkto sa Ribaya Pasalubong Center sa Ligao City. Iyan ang primerong gabtangkan mga bareta. An iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. O mayor no dekat ang kalbi kampo lang ginamahigos ang orago na albayano yan si Adrian Salceda. Taon-taon permimin na ginibuhan, todo-todo ang serbisyo dahil nagtitipid. Numero unang masasabi katuwang sa pag-asenso, ang tunay na legit. Dakol ng tinabangan, kaugmaan ng bitbit. Adrian Salceda, pag-abakan masa. Adrian Salceda. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Pag na-shoot ko inig behind the back habang nakakadena sa auto, 60 million pesos ko ha. Sa Bingo Plus, piso mo pwedeng maging 60 million pesos. Download na ni Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Pinakabagong surf! New Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang bango. Mula babad, instant white, instant bango. Whitens in as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical tests on cotton after
after one wash, results may vary. New Surf Active Clean Instant Galing. Surf sing galing ng mamahalin. Versus Brand X based on technical tests on polyester. Pirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Pirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Pirit na, ilabas ang kwento. Pag San Miguel tayo. Pirit na, ilabas mo. San Miguel, Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Winner sa birit! Ilabas! Sa tropa, naging hit! Mag-beer call with San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes! 1 cube lang. May rich flavor pa May sarap ng isang buong manok! na matagal na pinakuluan. Nor! Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola. Ang miti ng lasa. Ma, extra rice pa! Nor! This is ang Surf Bar New Look na! Pula! Puti! Power pula! Power puti! Ang power ng Surf Bars ang galing-galing! Power pula! Power puti! Baret ang gustong-gusto mo, may power galing! Surf Bar New Look na! May active clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Gusto ni Presidente Bongbong Marcos na matawanin kasimbagan ang problema sa sobra-sobrang produksyon ng mga produktong agrikultural. Tinugal kan Presidente ang Department of Agriculture na ipautob ang data-driven information system sa kada panahon ng taranuman o planting season para masimbagan ang problema sa overproduction ng mga pananom kan mga paraoma. Sa sectoral meeting sa Malacanang, sinabi kan mga Presidente na dapat may sufficienteng informasyon ang mga paratanom para limitaran ang sendang produkto sa mga panahon na mabenta sa mga saudan. Sa siring na paagi, dahil magkakaigwanin oversupply asin dahil na may papabakal o malapa sana o kaya ipapanaaw na sana. Tanawanin doon kan Presidente na dapat matawan ang mga paratanom nin gulayon, nin technical na kaaraman para makadesisyon kung ano ang mga dapat na itatanom sa kada planting season tanganing dahil masayang ang sendang mga kapagalan asin pagtanom nin mga gugulayon pati na high value crops.
Inabisuhan kan Office of Civil Defense o OCD ang publiko na magtipid sa tubig asin gibuhon ang gabos dindang makakaya para makatipid kan mga resources para mabawasan ang epekto kan El Nino. Nagpahayag nin kahaditan si Undersecretary OCD Administrator Ariel Nepomuceno na bako 100% handa ang gobyerno para sa halawig na tagmara na dara kan El Nino phenomenon. Pigpapaitaas kan El Nino ang posibilidad nin mas hababa sa normal na kondisyon pag-uran na posibleng magdaranin mga dry spells, tagmara asin iba pang maraot na epekto sa kapalibutan. Sigun sa DOST, piglalauman na magpapadagos ang makusog na El Nino sa kudngunya na bulan. Alagad ang kadaklan sa mga climate change model sa kinaban, nagre-rekomendar na ang El Nino posibleng magpadagos sa kud sa Mayo. Haros bilog na Pilipinas ang magkakaigwan ng drought o 90 days na tagmara na kung saan pigkakarkulong si 65 sa mga probinsya sa bilog na nasyon ang makakamati kaini. Pwede nang kubrahon kan kapamilya ang 100,000 pesos na cash gift in kaso nagadan ang sarong centenarian bago ini nakuha. Sa joint hearing kan House Committee on Ways and Means, naghapot si Quezon City Representative Maria Victoria Pilar sa Department of Social Welfare and Development kung gurano kahaloy bago makobra ang 100,000 pesos na cash gift sa irarom kan centenarian law kan mga individual na uminabot nin 100 anyos an edad. Sinabi kan DSWD na minadoral ini ni nagkaparang bulan poon kan pagsumiter kan aplikasyon. Halimbawa, naraipan na release bigla siyang kinua kan mahal na Diyos kung pwede pa manggiraray na mapapaduman sa tagapagmana niya ang 100,000 pesos. Positibo man ang naging kasimbagan digdi kan representante kan DSWD sa pagdangog. Pigtutukar sa joint hearing ang mga benepisyo para sa mga senior citizens sa tahaw kan mga bareta na dayini ipigtatao nin bilog kan nagkaparang kompanya. Plano kan Department of Education o DepEd ang pagdara kan nagkapirang educational program sa mga mall. Ipinahayag ini ni Vice President as in Education Secretary Sara Duterte kasuhapon matapos makipaghilingan sa mga opisyal kan SM Supermalls as in ipighiras ang plano kan Department of Education na magkaigwanin Super Spelling Bee sa mga estudyante kan pampubliko as in pribadong eskwelahan sa mga mall. Ini may kamauotan na sa tahaw kan digital age maibalik ang interes kan mga hobenes sa tamang spelling asin ini importante sa marhay na pakikipagkomunikasyon sigun kay Duterte. Nabanggit man kaini ang posibilidad nin pagkakaigwanin immersion program para ihanda ang K-12 students sa potential employment. Ang potential partnership na ini parte kan lakdang kan Office of the Vice President asin DepEd na makipagtabangan pa sa mga organisasyon asin pribadong kumpanya para pakusugun pa ang kalidad nin edukasyon sa Pilipinas. Siniguro ni Budget Secretary Amina Pangandaman na may tatao ang natatada pang balanse para sa health emergency allowance sa mga obrero sa sektor nin salud. Sa pag-atindir ni Pangandaman sa Kapiyan sa Manila Bay, igwapang 14.8 bilyones pesos na natatadang kabayadan para sa mga health emergency allowances kan mga empleyado sa health sector, pribado man o pampubliko. Sayang ipinaluwanag na ang health emergency allowance makukuha mga ma-claim na health asinan health workers basta kompleto ang dokumento lalo na may available pang pundo hali sa excess revenue collection. Tarawanin doon ni Pangandaman na pagsisiguro kan Department of Budget and Management na may luwas ang nasabing kantidad na parte kan pangako ni Presidente Bongbong Marcos. Idinugang pamanyana kay Puan Balosan ang naging sakripisyo kan mga healthcare workers sa pampubliko asyang pribadong hospital dahil pigsasakripisyo ninda an sa indang buhay para sa interes kan mga namamanuan na pag-araman na ang naging lakdang ni kan DBM base man sa naging pahayag ni Marcos na ipigtatao sa mga healthcare workers ang magkakanigong allowances.
Ipinag-orden ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Armed Forces of the Philippines o AFP na magkrear asin magbilog nin mga modernong sistema para hampangon ang security threats sa nasyon. Sigon kay AFP Chief General Romy Bronner Jr. na nagtaon ng direktiba sa Presidente Marcos na i-reconfigure o sa giraray areglaron ang sa indang diskarte sa paghampang sa man iba-ibang patakot sa Pilipinas. Kaibahan sa mga pigkukonsiderar na patakot sa seguridad ka nasyon, ang communist terrorist groups, threats sa West Philippine Sea as in natural disasters. Mantang sinabi ni General Bronner na wala ng aktibong New People's Army o NPA guerrilla fronts. Sinabi niyang tinaawanan niya ng direktiba ang commanders na runuton ang mga natatada digdi. Barata hali sa ibang nasyon. Nagkaigwa ni kasunduan entry kan Israel government asin grupong Hamas sa paagi kan Qatar asin France mediators. Base sa kasunduan, mapadaraan ni Israel din mga basic supplies asin bulong sa Gaza, katrokes kan pagpapabulong sa sobra sa 132 na bihag sa nasabing lugar. Nag-uyon man ang gobyerno kan Qatar na magserbing tulay para sa kasunduan kan Israel asin Hamas. Ipapadara kan Israel ang mga supply asin bulong sa Doha, Qatar para darahon pasisiring sa Ehipto. Digdi ko anon kan Hamas ang mga pigdadarang supply asin ipapadaraman ang mga medical supply para bulungon ang mga hostages. Katakod kini, enot na nagpaluwas ng UN report si US Secretary of State Antony Blinken may kinaramas sa epekto kan giyera sa food security. Sigun sa iya, 90% kan mga tao sa mga lugar na apektado kan giyera kan Israel asin Hamas ang nagsasapar ng grabing gutom, partikular na ang Gaza Strip. Mantang naglalao man ang US Middle East Envoy na maging sinyal ang napunan na ururon kan Israel asin grupong Hamas para diit-diit ng pagpapalibre sa mga bihag sa Gaza. Baretang Sports. Handa na ang mga partisipante sa duwang aldaw na first local skimboarding showdown sa Banwaan kan Kalibo, Aklan. Bilang parte kan mga aktibidad sa week-long celebration kan Kalibo Santo Niño Ati-Atihan Festival 2024. Ang nasabing torneo nagpuon kan nakaaging aldaw sa Puok Jetty Port, Kalibo, asin ang manggagana makakaresibinin cash prize. Paliwanag kan event organizer na magkaiba ang surfing sa skimboarding dahil pwede ining gibuhon maski bako mahukol asin daiman kaipuhan na matibay kang maglangoy. Kung gustong makaukhod ka ini, daiman kaipuhan na halangkaw ang tubig. Sinabi pa na apwera sa may magayon na epekto sa lawas ang nasabing sports, may positibo man ining epekto sa mental health. Ultimo sa detalles kan Bareta. Ang kamugtakan kan panahon. Nasa linya ang Pag-asa. Diyos marhay na pagkaga po sa mga taga DCGB asin sa gabos na taga pakinig asin taga subaybay kang DCGB. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Share line o salubungan kang paros kang amihan sa kaparos kang studies ang nakapekto sirangang parte kang Mindanao. Mantang Northeast Monsoon o paros man kang amihan ang nakapekto sa interong Luzon asin sa Kabisayaan. Dahil ang kayang digdig sa Kabikulan, magiging bahagyang o panganoron sagkot sa panganoron na kalangitan na may pulo-pulong maluyang pagkuran. Ang paros ay moderato sagkot sa mapusog na halisan o dasirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asing kadagatan kang Kabikulan, magiging moderato sagkot sa maadot. Mantang nakabandera man ang deal warning sa mga sirangang kadagatan kang Kabikulan. Sa mga postales kang Camarines Norte, Albay, sa may parte kang Sorsogon, sa may parte mangkang Katanduanes. Dahil lang kayan pinapayuhan na ang saradit na para sira di mo na magpalawon. Mantang inabisuan man yung mga daragpulang sakyang pandagat sa mga halangkaw na pag-alot. Tinatayang abuat ng temperatura pigila umampoon 24 sagkot 31 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan alas 6:12 ng pagkaga. Asin masulnop at yan alas 5:39 ng pagkahapon. Ini si Malvin Almoela, reporting live, alididi sa DOST Pag-asa. Yan mga tugang ang detalles kan mga barata ngunyan na Webes. Sa pangarakan mga pagiriba, Mardila, Angel Mostasa, Jenny Matthew Balyaran sa Newsbase.
Ronald Baldo sa Lado Technical. Si Riman Pag-asa. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako si Russell Cortez. Ako ma po si Edwin Terralta nagsasabing salamat kan sa inyong pagantabay. Masunod na ang hapot ni Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Ako si TV. Akala niyo ba tapos na ako? Andito pa ako at 1 milyong Pilipino pa rin ang pinapahirapan ko. Pero kaya namang